Amasan, ngailai insung mite ho jouse, subscriber ho jouse, nachung cheh uva kipa thu kahin phongin, chule mabanin Christmas chibai jong kahin bol pai pai e. Chule tumasanga 5K hung lhun nau chungchanga naote ho hihen lang, ute ho nahiuvin. Community post a kahin koidoh a, video nahin sempeh in 5K subscriber kahung lhinna chunga congratulation video nahin sempeh in katina chunga eihin sempeh ho hihen lang, ahin sem manlou ho hijongle, nachung cheh uva kipa thu kahin seiyin, tu chunga hin sem manlou ho jong, mabana, tu chunga nasem diu sanga hoijo le phajo a lunggel thah nanei diu jong katahsan in, 6K, 7K ho in phah teng u jongle, nahon jong hiche 5K congratulation video hin sem man hih jongleu chun, 6K, 7K ho ihung lhun tengle hin sem dingin jong ikitem uvin. Seima bangin phat hi kut akinei ji pon, mi jouse hi kibang pon, chule ka phone camera jong hi, ka phone jong hi camera hi hoilou ahi jeh chun, hijongle camera hi hung HD jou lou maithei hintin, hijongle nahon jong nei hethem diu hinte. Tun video ho chu koi koi in ahin sem a, koi koi chun ahin sem manlou ham ti ana veu hite, ahin sem ho jouse nachung cheh uva achainan kipa thu kahin phong e. Hello guys, tunikho hin 5K subscriber kipapina video chomcha kahin sem ding ahin, amasapen in hiche channel min hi Ngailai Media akitin, ama hin 5K subscriber ahin nei ahitan, a subscriber ho jouse chunga jong kipa thu kahin seipeh in, mabana jong ana support jing u hitin, chusanga hoijo le phajo a subscriber ahin nei a, a channel jong hi ahung khantou jingna dingin, nangho support na jong akingaicha in, chule ama jong chusanga hoijo le phajo a ahung pottho a, video thah thah, video hoi hoi ahin sem theina dingin kahin tilkhou jingin, kahin kipapi jinge ti chu kahin seipeh ahi e. Hung lolhin jingin lang, chusanga hoijo le phajo in nanam mite dingin video thah thah hin sem dingin kahin teme, kakipah e. Hi, congratulations Ngailai Media, 5K subscriber nahin nei chunga hin, na subscriber khat hin nei jal in kakipah in, chuteng le kakipapina thu kahin phong e. Mabanin jong Pathen in phattheina boh intin, na thilsem na lam hihen lang ipi lampi nabol na hijongle, khantouna le machalna, lolhinna in hung pang jing intin. Chuteng le nang jong na thilsemna a chusanga hoijo le phajo a nahin sem jom jing a, 10K subscriber nahin nei a, kipa thu isei kit kasei uvin, Pathen in phattheina boh intin, na umpi jing damsel in lang, na thilsemna jong hung lolhing jing hinte a chu kahin tem kit ahi e, kakipah e. Ngailai Media YouTube channel 5K subscriber amuna chunga ken jong kahin kipapi in, hijeh chun video chomcha kahin sempeh in, ama jong machal jing hen ti chu kahin sei ahi. Hello everyone, tunia Ngailai Media channel na ve ho jouse, ngailutna le kajana chibai kahin pe uve. Tunia Ngailai Media 5K subscriber ahin lhinna chunga keima Kimi V Kuki in jong kahin kipapi in, chuteng le ngailut jal a ahin support jing sopi ho jouse chunga jong kipa thu kahin sei in, mabana jong Ngailai Media channel jong khangtou jing hen lang, machal jing hen ti chu keima Kimi V Kuki in kahin deisahna ahin, chuteng le sopite ho jouse in jong Ngailai Media channel jong hi ana support jom jom hitin, chuteng le Ngailai Media channel nangma jong pon tho jing in lang, bonchu tah in pan hin la jom jing in ti chu kahin tepna ahi e, kakipah e. Hello, a big, big congratulations to Ngailai Media for 5K subscriber. Hiche 5K subscriber nahin muna chunga kakipapi vetsahna in hiche video hi, congratulation video hi kahin sempeh in, mabanin jong na video ho hihen lang hilou le, ipi nabolna lampang a hijongle, hiche YouTube channel hi hung khangtou jing hen lang, chuteng jongle video na upload ho jong min vet nom hen lang, hiche YouTube nahin kihon hi khonung le aga hung um te hen ti chu kahin sei ahin, thusei them jong kahipon, achaina pen in, a big congratulation, maban in jong hung machal jing o ti chu achaina keiya kahin sei e, kakipah e. Bye bye. Hello, sopite ho jouse, nikho pha. Tuni ahin kipa umtah in Ngailai Media Channel 5K ahung lhing tan. Tuni chan geiya ahin support ho jouse, sopi u le naote ho jouse, nachung chang kei uva kipa thu kahin sei je, maban aban le ken jong kahin kipapi e ho. Congratulation, aban in jong hung pontho jing in lang, mi ho venom ding ding hin sem jing o, chule sopite ho jousen, ibonchauva kei uvin ngailutna jal in ana tosot jing utin, khat le khat ana kisupport jing ute, kakipah e. Hello, welcome to Ngailai Media Channel. Congratulations, Ngailai Media 5K subscribe nahung hina kahin kipapi in, chule 6K ihin mu kit kah seuvin jong nangin jong pontho tah in video ho ahin, hin sem jom jing in lang, chule a fans ho, a viewers ho ahin jong na, tungset in ama a jong hi, a channel hi ana support jing u hitin, ana share pi u hitin, 6K ahin mu kah se in eiho jong hapan utin, aman jong hoi tah tah hin semdoh kit in tin, hiche chu kahin wish na hin tin, 1K muna dinga jong hi ahahsa e, hijongle pontho tah in hung pang kit in ti chu kahin sei nom e. Kipah e. Jouse nabonchauvin nikho pha, kipa umtah in Ngailai Media Channel 5K alhing tan. Tuni chan geiya ahin tosot, ahin support ho jouse, sopi u le naote ho jouse, nachung cheh uva kakipah uve. Chule ken jong kahin kipapi e, congratulation Ngailai Media. Maban in jong hung machal jing in lang, mi ho vetnom nom thil tampi hin boldoh jing in lang, chule hiche Ngailai Media hi sopite ho support ti, to cheh utin, tosot cheh ute tia kahin tem uve, keima Hoikho Kuki Vlogs in temna kahin nei e. Hello, congratulations for 5K subscriber Ngailai Media. Hung hapan jing in lang, tuma ban in jong video ahoi hoi, anal nal hin sem be ding in kahin tem in. Chuteng le Ngailai Media subscriber ho jong nangho panlahna jal a hichan a pha ahin, hijeh chun tosot jom jing u hitin, chuteng le kithopi jom jing u hite ti chu kahin tepna hinte, kipah e, bye bye. Congratulations for 5K subscriber, Ngailai Media. Ateng le loi le pai u le naote ho in jong ama channel hi ana support jom jing ute. Kakipah e. Hello, Ngailai Media. Congratulations for 5K hitting. Kahin kipapi in chule maban a jong hung lolhing jing in lang. Nabol natohna jouse a Pathen in jong nahin umpi intin chule na channel te jong maban a hung khangtou jing hen lang. Chule vetnom um tahtah video ho jong hin bol jom jing o tia kipana jal a hiche video hi kahin sempeh ahin chule Ngailai Media viewer ho jouse in jong ama hi ana support jing ute tia avel a kahin sei kit ahi e. Nabonchauva keiuvin, bye bye. Congratulations to Ngailai Media for hitting 5K subscriber. Ban le viewers ho le subscriber ho jouse jong nachung uva kipa thu kaphongin, tua na support bang uvin, maban a jong support jing uvin lang ama jong 10K subscriber ahin muna dingin, khat le khat in support jing u hitin, aman jong video nal tahtah ahin upload ding kinem uvin, a channel jong khangtou, ahung khangtou jing theina ding eihon jong ijo thei chan uvin support u hite. Once again, congratulations and wish you all the best.